Hai guys, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku akan buat squishy. Dan ini contoh squishy-nya. Maka katakan semuanya. Ini soft. Karena kami tidak merasa bahagia kalau melihatmu seperti ini, Sif. Ayo katakan. Tapi ini di belakangnya agak file ya. Oke, bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah Sanji, hati-hati. ini ada es pak soft. Ini dari Squishy Maker ya. Baik-baik saja. Kalian bisa cari Instagramnya. Kalau nggak salah Instagramnya Expanda Store. Kayaknya, pokoknya kalian cari-cari aja. Nah, ayo makan dulu bersama kami. Kami baru saja mulai. Expanda Store itu dia menjual squishy juga ya. Iya, nah. Oke, ini Setelah ada makan, cairan jangan lupa mengambil coklat es favoritmu pak dari lemari es. A, Mahi membelinya khusus untukmu. es pak B, Bibi, sebenarnya aku sudah makan. terus dengan ada Antika. sprinkles, Jadi kalian makan saja. ada Aku sedikit 2. roti. Aku mau ke Terus kamar. ada glitter 2 warna orange sama warna biru tua. Terus Terima kasih ada atas tinta segala timbul, ada warna hijau neon sama orange. Terus ada cetakan silikon, ini agak kotor ya, maaf, tapi nggak apa-apa deh. Oke, terus ada aku Almond. tambahkan sedikit pewarna yang aku punya di rumah. Dan ini akan membantuku dan bayiku. Terus ada stick es Tapi krim tinggal sedikit. Kalau aku dan menghabiskannya, wadah dan ada yang ngaduk. tahu, Ini mereka bisa maaf ya curiga. agak kotor-kotoran gitu. Bagaimana ini? Nyonya Gangga, aku sudah Oke. membeli semuanya. So, let's get started. Paman makan? Iya, Oke. Nyonya Gangga. Kacang almondnya sudah habis. Bisa belikan 1 kilogram besok? Almond masih ada, Nyonya. Aku membelinya beberapa hari yang lalu. Tunggu sebentar, aku ambilkan. 4:1. Ini 4. Jadi 4A 1B. Apa yang akan Nyonya lakukan? Nyonya akan membuat masakan. Karena di musim dingin, memakan kacang almond sangat menyenangkan. Karena itu, aku banding membuatnya. itu anu. Dan aku akan Apa nih Papa? Kamu membuatnya. tidak mengerti. Apa banding, Sangat bagus, Nyonya. Apa ribut ya? Mulai besok, seluruh keluarga Apa banding? makan almond di pagi hari dan Apa menjadi semakin banding? sehat, agar mereka bisa bermain denganmu saat kau lahir nanti. Oh ya, aku lupa. Ini aku mau pakai sarung tangan dulu ya. Pakai sarung tangan dulu. Oke. Oke. Tunggu ya. Kalau sudah, kalian kasihkan pewarna. How Beauty Prism Yoga Festival. Ayo, sukseskan kemeriahan Yoga Aku Festival. mau di kasih warna Yogyakarta. hitam. Candi Prambanan. Nikmati Yoga Sunset dan Yoga Glow in the Dark. Dimeriahkan oleh Happy Salman dan instruktur ternama. Segera daftarkan diri Anda. Dapatkan Yoga Pack Benari. How Beauty Prism Yoga Festival. Oh iya, Squishy Maker ini kalian bisa dapatkan di All Shop ya. Seperti di Tokopedia, Bukalapak, pokoknya banyak. Say appropriate then that he takes on a guy who's challenged the best, challenged for the
Koji Ando is coming off that big loss in his title shot against Shinya Aoki, so he really has something to prove, and he wants to let everybody know Jaduk he sampai belongs in rata. there with the very best of the best. And Sudah, tonight he has that kita opportunity. He is fighting the real-life superhero, Roger Huerta, who has been in there with the entire land from around the world. And this fight is sure to be a barn burner. Satu aja. Ini ada. Like 2 years, he is slightly shorter by 3 centimeters. This is Japan against the United States of America. I don't think you'll see a more genuine smile on the face of the fighter. Aduk. Kasih rata ya, guys. This fight is brought to you by Kawasaki. Oke, terus kita masukkan ke cetakan. Coba. Pada ini cepat ngembang ya. Ini ngembang, udah ngembang guys. Oke, aku mau hias dulu. Ini sabunnya air minum. Sabunnya air minum ini mama. Ma, sabunnya air minum ini. Lina, mana kepunya? Di atas hitam. Oh, itu sabun nih. Saya. Oh iya kepunya. Papa saya minum air minum. Lumayan. Oke, habis yang dibuang supaya terugi. Minum berikutnya. Punching straight very, very well. Uses the knee, fixes in a bit of knee there, and then gets driven into the side of the cage by the heavily touching Cueto. Kita tunggu sampai beberapa menit. Kayaknya aku mau tunggu 30 menit. Oke, tunggu ya. Guys, ini udah jadi guys. Mau gunting mana? Tapi ini belum kering ya. Jadi aku takut ngasih. Kita bawa Bate dia. Tuh dia, tuh. ya. Hantam dia. Oke, jangan Tawakan tadi Jepang ini. Kenapa? jangan ribut. Ini maaf never. Jatuh sebelum. Jatuh. Ini slow ya. Agak slow. Aku mau diamin sedikit. Guys, aku mau bikin yang kedua. Elbow. Ini dia dengan elbow. Nah, setelah pulang, elbow. Takarannya sama dengan yang tadi ya. Elbow, ya, elbow. Baik, pukul tidak fokus mau pukul.
Semua habis waktu. Roger Huerta is taking a big Elbow. position. He's got to start moving to get out of there. This is Bola betulin Jepang ini. showcase Tidak fokus, waktu semua habis. Huerta's head is open to the Nah, movement. siku dipakai. Fernando concentrates on the fist. He Siku. again, just looking for that. Aku mau kasih pewarna. Baik, waduh dia kan nih. Warna ini. Jepang yang bodoh. Ini sampai telepon dulu mau tanya tentang Kau udah serang. itu ya. Kau udah serang tuh. Udah bilang ilmu. Pas kena tadi tuh ilmu kasih. trying to throw the knees, but it's hard when Nah, his hips are up against the siku. cage like that. He can't get the power Nah, behind it. Looking a little bit ragged there in the dying siku. seconds. If this round Okay. goes on another minute, Kepala they ke sana possibly kaki could finish it naik. off, but Huerta will pull through. What a second round. What a crowd here behind us are on their Oh, yang feet, tadi hands dia. above their heads, applauding these two. What a round, Mitch. Wow, Roger Huerta basically just dropped his chin and started swinging back as Koji Ando delivers punch after punch. You can see Roger Huerta hurt, so he dives in for the takedown to try to stop the Baru saya itu terus mak baru kemana cukup. Terus ada. And then here comes the punches over and over. Dicampur tanpa yang sama. Just shaking it off, but Koji composed himself, didn't gas himself out. Tapi kita bersihkan dulu. But aggressively attacked. Health Beauty Present Yoga Festival. Ayo, Adik. saksikan kemeriahan Yoga Festival di Apa kau di mana kau? Candi Prambanan. Nikmati yoga sunset dan yoga glow in the dark. Dimeriahkan oleh Happy Salman dan Coba kembali air itu air minum. Oke. Oke. Aku itu. Health Beauty Present Yoga Festival. Adik. Apa kau? Aku mau hias. Hah? Tempat speaker di atasnya. Oke. Oke, tunggu lagi ya. Oke guys, jadi aku tadi udah diamin semua ya. Adik. Ini yang pertama. Maaf ya kalau nggak bagus ya. Oke, kita lihat Ada di situ slownya. tidak ada. Wow, ini slow. Ini bawahnya aku warnain. Hah? Bagus. Suka ya ini. Ini lembut banget juga ya. Kalau di squish itu ini aku paling suka ya. Yang ini. Oke. Terus yang ini. Ini kecil banget ya. Wow. Ini di bawahnya aku kasih warna di sininya. Aku kasih warna putih, di sininya warna hijau. Oke, aku juga bikin ini. Maaf agak ribut tadi. Aku bikin yang ini juga. Oke guys, jadi kali ini aku udah selesai. Oke. Kalian bisa beli di mana? Di toko-toko all shop atau di mana ya? Anunya squishy makernya. Dan oh iya guys, jangan lupa like, comment, and subscribe. Tunggu video aku selanjutnya ya. Oke, bye.